Nagaland Assam border Khelma bosti te police outpost building bonai kena occupied nakuria nimite sob jungle hoise. Khelma Village Council Chairman pa koa hisab te police outpost building te 2017 te khotom kuria piche te ghor toh khali rakhi dise koise. Etu opor government laga notification July 11, 2017 hisab te Home Department pra Kibai Khelma jurisdiction te EAC Atibang ke border magistrate kuribole designate kurishe. Khelma te EAC office bi ata bonai kena aro chari dise koise. IB Ground Report sabo reporter Adona logote. Itya Assam aro Nagaland border Khelma busti te ahi kena ase aro moi la piche te thaka tu police post, police thana hobole laga thakise koile bi itya abandon kuri kena ase. Hornbill TV khan apni khan ke moikhan itu border area te kiman neglect kuri kena ase, government hobi, department hobi, kiman neglect kuri kena ase, itu apni khan ke dikhai dibo nimite yate ahina punchi na ase. Moi logote Khelma chairman bi moi logote ase, tai pra moikhan ke dikhai dibo. To first, chairman apni moi ke lead kuribi, eneka hoina moikhan apni ke follow kuri kena itu police thana banai kena thaka bi kile abandon kuri dise, itu bi moi moikhan chairman logo kotha kuri kena jabo. Moikhan jani paise itu Kebai aro Kebai Khelma area circle laga itu banai thaka, ajikali banai na thaka tu EAC cum border magistrate thakibole laga tu 2010 te approve kurise koise. Aro itu border Assam aro Nagaland border hua nimite kitiaba itu yate border te hoile bi ekta sensitive issue bi ulai jai aro land issue, encroachment issue bi ulai ja nimite itu police post, police station banai kena takhan itu yate bi khuribole laga ekta ase. Kintu itya moikhan jani pai ase itu ekta public resources waste kura laga itu bi ekta police station hoi ase. Nagaland te alag alag district te hoile bi, Dimapur te hoile bi, building khan, government building khan bishi banai na abandon nohoile bi utilize nakuri kena thaka laga bishi ase. Aro Peren district te itu ekta important police post, police thana ekta land issue hobi police station yate rakhi kena control kuribole laga situation hoile bi control kuribole laga ekta station ase. Kintu itu banai kena itya building khan bi sob aro bia hoi ja ase. To chairman moikhan ke ekta koi dibi itu police station, police post na, police post tu itu yate Khelma busti te kiman sal pra itu banai na complete hoi na aro eneka utilize na kuri na ase? Acha, itu ami khan laga itu bana laga to 2016 te banai kena aro 17 te he complete hoise. 17 pra ami khan itu Khelma council khan pra hodai sal ami khan sapha kuri kuri kena ami khan sal te dui bar tin bar sapha kore aro ami khan bi Peren te SP khan logote aro sahab khan logote jai kena Athibung thana te bi report korile bi ahi kena sapha na kore. Itu karne ami khan itu sal to naswa hoise, matlab itu sal bi ekbar to sapha korise, itu piche te ami khan bi sapha bi na kora hoise. Itu upor te ami ekta kobole thaka to upor te bi charta ghor ase, ekta OC laga quarter, ekta general laga quarter, ekta general laga kitchen, aro general laga bathroom khan bi solid pura itu ghor khan to quarter khan to complete hoise. Complete hoi kena 2017 pra complete hoi kena etia tok police khan ek bar bi chehra bi nasai. Khali ami khan laga area laga police na ki ase itu rati te ahibo, hala kuribo, sial khan, itu khan he ami khan laga police nisina ase. Itu pra Nagaland government khan bi ami khan morom kuri kena appeal ami pura Khelma area, Kabai Khelma area laga naam pra ami khan ekta side te Assam border thaka pra Assam khan ketiaba ami khan laga side te khuri kate aro bamboo chur kore. Itu pra ami khan laga police khan border hoa pra police ekku nathaka pra ami khan ke to safe kuribole manu nai. Assam khan to olop jamala hoile bi landslide ki ki mati hoile bi tai khan to wall banai kena safe hoi jai. Hoile bi ami khan la Nagaland side te to eneka laga safety nai. Itu pra yate khali ghor pra ami khan ke safe na hobo. Jaga te post thaka to tai khan police khan thakile bhal hobo koina government khan lote appeal kuri ase. Thank you. Acha, moi janibole mon tu to 2017 te khotom hoi jaise. To ki nimite takan itu police khan ghor tu sob complete hoi jaise, ki nimite police khan bi yate station nohoi koi ase? Apni khan eku higher authority khan ke bi kotha kurise na kura nai? High authority khan kotha kora to ami khan ZKPO khan bi kotha kurise, aro body khan bi, Kuki Inpi khan bi kotha kurise, aro tai khan ami additional SP Peren lote jaise, ekbar, duibar jaise. Itu time te koa to tai khan upor te Kohima pra order itu ghor laga maintenance, table, chair ki khan itu khan aha piche te he ami khan itu jaga te thakibo paribo. Eneka koi kena ami bi additional SP lote bi duibar to jai kena log kurise. Itya tu eku department side police khan bi ekbar bi aha nai na, sabole bi na kinika ase, takhan ketia ahibo nisna ase? Ekbar bi itya tok to aha nai. Itu ketia ahibo, itu bi ami khan lote koa nai. Hoile bi ekbar bi itya tok to aha nai. Acha, moi janibole mon tu, itya 2010 te EAC cum border magistrate bi thakibole laga itu approve kurise koise, itu la opor te olop koi dibi. Itu EAC cum border magistrate tu 2010 te, itu ami khan laga TR Zeliang, tai planning minister hua time te, tai approve kuri dise. Itu approve hoi kena ekbar to ghor bi banai ase, hawa pra bia banai kena hawa, ghor bi bhangi ase, olop niche te he tai la, itu la jaga to ase. Itu pra ami khan to border thaka pra itu EAC cum border magistrate tai approve kuri dise. Hoile bi government khan pra itya tok itu laga patha nai. Acha, mane apni kobole mon tu EAC la headquarter bi bana tu banai loise? Hoi. Banai kena incomplete te hawa pra bia banai dise. Hawa pra bia banai dise, itu piche te aro nabana hoise. Hoi, na, itu piche te nabana hoise. Tai khan ai kena sabi nasa hoise department khan bi. Thik ase, thank you. Itya moikhan yate Khebai Khelma circle te EAC cum border magistrate thakibo nimite 2010 te approve kurise. Tai la EAC la headquarter bi banaise koise, adha rasta te chari dise. Itya yate ekta important border issue nohoile bi ekta jamla ulaise koile police post lagai kena ekta Nagaland side te bi secure kuribole laga ekta police post tu 2017 te khotom hoise. Hoile bi khotom kura piche te kinika waste kuri kena yate rakhi kena ase. Apni khan jungle sai lobi. Itu ase, itu main post hobo, to tate quarter khan bi apni khan itya cameraman apni khan dikhai dibi. Sob jungle hoi jaise. Gusi bole bi olop tu ki jane, adha rasta te sap khan bi thakibo pare. To anyway, moikhan jungle itu ase ekta important issue ekta moikhan itu ignore kuri dia la government laga, government pra itu lagia nimite buildings khan bi, police post khan bi banai kena rakhi dise. Kintu itya more than 5 years, 2023, itya more than 5 years hoi ase. Hoile bi itya bi eku yate ahi kena thakibole laga ekta bi hope hoile bi hope kobo na nai, itu chances ase na nai, itya tak tu government laga opor te hobo hoile bi enika ase sabi. Next tu itya moi khara kurina thaka tu next itu piche phale hoise koile Assam hoise koise. To border area te lagia nimite poisa enika resources, public resources enika rakhi kena waste kuri dia tu aro itu building khan aro repairing kurise koile, renovate kurise koile aro poisa aro kiman waste kuri jabo. Nagaland te enika ase ki lagia nimite building khan hoile bi, infrastructure khan hoile bi lagia nimite banai ase. Bana piche te kile utilize nakure? Kile itu iman sal enika khali rakhi kena aro bia hua piche te repairing kuri kena kile moikhan itu la adat tu chulai ase? Itu ekta kotha ase. Notun building te moikhan jaldi jabole enika shift kuribole mon nai niki? Repairing laga, repairing kuri kena, renovate kuri kena office khan bi chulabole laga adat hua nimite khotom hua logot logot na ahe niki? Itu tu moi kobo naparo, hoile bi ine apni khan ke ground reality dikhai dibo. Itu nimite itu ase, itu tu ki kobo, itu tu, acha, police general quarter na. Building tu bishi bhal banaise to, hoile bi sob jungle hoi jaise. To state government hoile bi itu Khebai Khelma circle te border area te police post lagia nimite etu ghor khan bi banai na thaka tu ghor ekla nohoi kena police khan ke bi yate rakhi kena sai dile bishi bhal hobo. Icha ase, sob manu laga security nimite ase. To government hoile bi jaldi etu lagia nimite banai na thaka tu utilize kuri kena ki ki hisab te etu kuribole laga bhabna kuri kena etu building khan bi banai ase. Etu tu jaldi EAC cum district, EAC cum border magistrate laga quarter bi adha banai na bia hoise aro etu bi nachula hoise. Etu bi aro enika chari dibole ase na, na government bi etu laga, etu issue laga, etu building nohoi na etu yate police post ahibole laga issue bi kinika resolve kuribo, etu tu time ahile janibo. Hoile bi public khan yate thaka public khan hoile bi border te thaka nimite kitiaba enika juja juji bi hua laga incident bi ahibole laga chances bishi ase. To state government hoile bi jaldi etu laga matter hoile bi resolve kuri kena building khan bi etu sob jungle hoi ja ase, sapha kuri di kena police post khan bi yate rakhi dile bishi bhal hobo. Moi Adonai Hare with camera person Johnson for Hornbill TV, Khelma.